51. Cincuenta y uno. Native speakers run these three words together and it sounds as one. Cincuenta y uno. Always say cincuenta y uno when counting. If the number 51 modifies a masculine noun, it will be cincuenta y un. If it modifies a feminine noun, it will be cincuenta y una. 52. Cincuenta y dos. 53. Cincuenta y tres. 54. Cincuenta y cuatro. 55. Cincuenta y cinco. 56. Cincuenta y seis. 57. Cincuenta y siete. 58. Cincuenta y ocho. 59. Cincuenta y nueve. 60. Sesenta. Thanks for watching. To continue on to the next lesson, click on the video that appears here on your screen. See you soon. Hasta pronto.